Te unu, te taura terā. ʻIa haʻapiʻi faʻahou ʻoe i te parau te taura, i roto paʻi i te parau o te arataʻi iā ʻoe, i roto i tā ʻoe māʻimiraʻa. Hau te tau o Matariʻi i niʻa, ʻua faʻanaho te tāʻatiraʻa Haururu i te ʻōroʻa o te tūhitiraʻa, te faʻatiʻaraʻa o te mau unu, ʻua tupu i te ʻāfaʻa nō pape noa i te marae Ivirau Toʻomaru. ʻUa haere mai roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō teie hehē nei, Papeʻete nei tē hoʻo ra te fare Ferrand, tāna mau tauihaʻa naʻinaʻiraʻa i te parau tahito, 86 matahiti tō teie fare naʻinaʻiraʻa, parau hoʻi o te mau parau tīvira, te veʻa, e te mau ʻāpī parau. I te pō, nō tā tātou ʻāpī o Tēa, te parau atoʻa o Adolphe Teturu, 30 matahiti tō te taureʻareʻa, nā roto i te haʻapārareraʻa i te mahana ʻua manuia tāna ʻōpuaraʻa, nā roto i te faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino, haʻapaʻo atoʻa ra i te parau o te māʻa. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō mahana māʻa nei, 16 nō te ʻāvaʻe nō Novema, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, i haere roa tātou i teie peho nō pape noa, mātauhia hau teie nei ʻōroʻa o Matariʻi i niʻa, ʻua faʻanaho teie nei tāʻatiraʻa Haururu i te pae poʻipoʻi nei, tāna ʻōroʻa o te tūhitiraʻa, te faʻatiʻaraʻa ia i te mau unu atoʻa, ʻōroʻa o tā te faʻatere hau o te tāʻiri i ʻāmui atoʻa atu, nā reira atoʻa te mau manihini, i rotopū ia rātou tō tātou nei pape veʻa, hei manumanu tahi. Hoa here mā, ʻa tau matahiti teie nei, e tē rave noa nei ia te tāʻatiraʻa Haururu i tāna ʻōroʻa unuunuraʻa, ʻoia maoti te faʻatiʻaraʻa i te mau unu. Inaha hoʻi tē tomo atu nei tātou i roto i te tau Matariʻi i niʻa, ʻoia te tau ʻauhune. I manaʻo ai te tāʻatiraʻa e vetahi atu ā mau tāʻatiraʻa i te tāpapa mai i teie nei ʻāfaʻa nō pape noa. Te tae, te tae ʻore e rave noa ra. ʻAita e nehenehe e faʻaruʻe i teie huru faʻanahoraʻa. Terā te tahi papa o tō tātou hiroʻa. ʻIa ʻite faʻahou ʻoe, ʻo vai ʻoe. E ʻite ʻoe, ʻo vai ʻoe, mai te peu ē, e ʻimi ʻoe, tā ʻoe paparaʻa tupuna. Nā te hōʻē paripari fenua i ʻiriti i teie nei ʻōroʻa tūhitiraʻa. I niʻa i teie marae nō Ivirau Toʻomaru tē faʻatiʻaraʻahia teie unu manu nā roto i te taʻuraʻa i te mana o te nuʻu atua, e te tūtuʻiraʻa i te ahi. ʻUa tiʻa mai teie tāʻatiraʻa e tāna pūpūraʻa ō, mai te tāʻatiraʻa Pereʻeitu nō Paea ʻo tei ʻore i maʻiri noa aʻe. Te vāhi maitaʻi tē piʻi atoʻa ra te metua i te feiā ʻāpī ʻia ʻapo mai i teie faufaʻa. Tē vai ra te feiā e tāmau ra, tē vai ra te feiā e tē tāmau ra. Vāhi pāpū ra, tātou te feiā e moʻa ra te parau nō te hiroʻa, tātou ia, tātou te feiā e haʻapaʻo ra te parau nō te fenua. Mea tiʻa rātou, ia tātou i hānau mai, noa atu te rauraʻa o te huru, o te tupuraʻa o te ʻohipa, ʻaore rā te tupuraʻa o te ʻohipa teie nei ao. ʻIa haere mai i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa, nō te mea nō rātou te parau nō ananahi, e te mau tāʻatiraʻa e haere noa mai nei, tē faʻanaho ra rātou te parau nō ananahi. Nō reira e tītauraʻa teie tō tāua feiā ʻāpī, mau vāhi atoʻa. I niʻa noa i te mata o teie mau metua, tē ʻitehia ra te manaʻo faʻatura e te haʻehaʻa. Pāpū i roto i tā rātou nei ʻohipa, te fā atoʻa ia o tā Haururu, ʻia tāmau noa hia teie peu tumu, e ʻia ʻōperehia teie faufaʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Mea nehenehe roa ʻia faʻanahohia te mau faʻanahoraʻa, mai te peu ra, e tē faʻaora ra ia pauroa te mau mahana, e hōroʻa te mau ʻite i roto i te mau tamariʻi, e moʻe. Ia, nō te reira, tē hinaʻaro nei te faʻatereraʻa hau fenua o te haʻapiʻiraʻa, e tāpaʻo roa i roto i te mau tārena haʻapiʻiraʻa, e pāpū ia, e ravehia i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e ʻite pāpū ia tā tātou nei mau tamariʻi. Terā mai hoʻi nō te tuhaʻa o te faufaʻa tumu atoʻa o tō tātou nei fenua. I roto i tā tātou veʻa nō te hehē nei, hiʻo atoʻa mai tātou i te faʻaʻapu i te fenua tupu ai tāna hoa ra māʻa tāroti, tā te faʻatere hau tē ʻai, haere atoʻa atu e hiʻo, teie fare vairaʻa o te māʻa, ʻāfaraʻa rahi o te tāroti, ʻamuhia nei tātou i te matahiti hōʻē, tanuhia i te fenua tupu ai. Terā mai te mau tātararaʻa, te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Mike Leral. 60 tane māʻa tāroti, tā Pūʻohu e faʻatoʻetoʻehia atu ai, e ō i roto i teie fare. Tauatini e tauatini 200 tane tāroti tā tātou e ʻamu nei i te matahiti, te ʻāfaraʻa rahi, tanuhia i teie fenua, ʻia ʻore hoʻi ʻia māuʻa, tē vai ra te raveraʻa. E, ʻoia hoʻi, ʻua hāmani mātou i te tahi fare tāviriraʻa kāroti, nō te faʻaʻohipa rā te mau kāroti faʻaruʻe, mātou i faʻaruʻe, e rāveʻa terā nō tauturu te feiā faʻaʻapu. Nūmera rahi mātou, 100 tane faʻaruʻe. E terā 100 tane, nehenehe e haere tō te feiā faʻaʻapu. Nā maoti nā tō terā mau rāveʻa. Tōna raveraʻa, mea kāroti tāpūpū, e parauhia roto te reo farāni surgelé, haʻatoʻetoʻe. e nō te ʻāfaʻi i te puaʻa cantine scolaire Papeʻete, nō te faʻaʻamu i te puaʻa tamariʻi piahi. Tipitipi, tāviri, ʻia riro ei māʻa faʻararerarehia, e ʻaore ia ei māʻa ota, ʻōpuaraʻa atoʻa ia a te faʻatere hau. Rā mai hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, i teie mahana nei, ʻua faʻatupu te ʻoire nō Papeʻete nō te toru o te taime, tāna ia taurua i niʻa i te tiʻaraʻa mana o te tama. ʻUa tupu teie nei fārereiraʻa i teie nei faʻanahoraʻa i te tahua Willy Bambridge, mau faʻanahoraʻa o tei faʻanahohia nā te mau tamariʻi, te mau ʻutuāfare hoʻi o te mau tuhaʻa nō Taunoa, Titioro, Māmaʻo, nā reira atoʻa te tuhaʻa nō Putiaoro, e te tuhaʻa atoʻa nō Tīpaeruʻi, hauriʻi te 300 rahiraʻa mau tamariʻi o tei tītau manihinihia, mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra, tāvirihia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Naya Bennett. Terā mai hoʻi mā, faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete nei, tē hoʻo ra te fare Ferrand i tāna mau tauihaʻa naʻinaʻiraʻa i te parau tahito, 86 matahiti tō teie fare naʻinaʻiraʻa, tō te parau hoʻi ia, te tuhaʻa o te parau tīvira, hiʻo atoʻa mai ra tātou i te parau te veʻa, e te mau parau piahi, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau nō te ipu, faʻaineinehia mai Esther Parau Cordet. ʻUa riro roa te fare Ferrand ei fare manaha nō te mau tauihaʻa naʻinaʻiraʻa parau. Hōʻē tuhaʻa, mea hoʻohia mai i te tau o te pitiraʻa o te tamaʻi nā te ao nei. Nō teie pāpaʻi veʻa tahito, e manaʻonaʻoraʻa teie mau mātini. J'ai travaillé, quand j'étais jeune journaliste, à la Dépêche du Midi. ʻUa ʻohipa na vau i tōʻu ʻāpīraʻa i te veʻa Dépêche du Midi. I taua tau ra, neneʻihia te veʻa i te tāpau. Mā te faʻaʻohipa i te mau mātini mai teie te huru, tāmaumauhia te mau ʻapi e te mau rēni tāpau. Nō reira, haʻamanaʻohia atu ra. Donc, ça me rappelle de beaucoup de souvenirs. Normalement, c'est électrique, hein ? Ouais, ouais. Te mau mātini ʻāuri ʻereʻere, te mau tāmaumauraʻa ʻapi, te mau mātini patapataraʻa parau, e mau tauihaʻa tahito teie, nehenehe ā e faʻaʻohipa. Tē hoʻo atoʻahia ra te mau puta tahito, Tiko e Mareta, te mau veʻa a te hau, te mau parau tīvira e faʻahaʻamanaʻo nei i te oraraʻa a 86 matahiti i teie nei, i te tau a iritihia ai teie fare e Jean-Charles Ferrand. C'est monsieur Jean-Charles Ferrand, hein, qui est professeur de lettres. Nā Jean-Charles Ferrand, ʻorometua tahito nō te reta, ʻo tei faʻaoti i tōna fatuhaʻaraʻahia i te mea, mea au nāna i te mau puta e iriti i teie neneʻiraʻa parau. Nāna iho ā i haʻapiʻi iāna, turuhia mai tōna ʻutuāfare ʻo tei haʻapaʻari atoʻa i tō rātou mau ʻite. Nō reira, tē vai nei te mau puta nō taua tau ra. De livres de l'époque. Te vairaʻa mau o teie mau tauihaʻa, tei roto i te fare manaha. Te aniraʻa ia i faʻataehia e te ʻutuāfare Ferrand i te fare manaha i Punaʻauia. ʻAita rā e pāhonoraʻa, nō reira tuʻuhia te taʻatoʻaraʻa o teie mau tauihaʻa i roto i te hoʻoraʻa taʻa ʻē. Terā, e faʻaea noa mai tātou i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete i te ʻeheʻehe nei taperaʻa mahana te haʻamataraʻa teie nei ʻōpereraʻa rē nō te mau ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa mai roto mai te mau tāʻatiraʻa nō te tuhaʻa o Tiaru Teimareva, faʻanahohia mai te reira e te FAPE, te hoʻi ʻāmuitahiraʻa terā Te Ora Naho. Tā tātou e fāriʻi nei i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Vaitiare Nauta, Vaitiare, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie nei pō, e pae tuhaʻa i roto i teie nei ʻōpereraʻa rē. ʻOia mau ē, te reira hoʻi e pae taʻata o te tāʻatiraʻa o tei nōminohia nō teie ʻōpereraʻa rē i teie pō. Eʻita tātou e haʻamārirau i te mea ʻua haʻamata teie faʻanahoraʻa, nā roto hoʻi ia i te fāriʻiraʻa i te mau manihini e tae mai nei nō teie ʻōpereraʻa rē, e nō te tuatāpapa i te tāpura o teie ʻāruʻi, fāriʻi roa mai tātou i te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Te Ora Naho, ʻoia hoʻi ia Winiki Sage, Winiki ʻo tā tātou e fāriʻi nei i teie taime nei. Winiki, ʻahani na, tātara mai na ʻoe i teie pō, ʻua ineine te mau mea atoʻa, te toe noa ra, te ʻōpereraʻa ia i teie mōrī. E, te reira, ʻoaʻoa rahi ʻoia i teie pō, nō te mea, te haʻamata ra e ruru mai te mau taʻata, te rahi roa noa ra i te taʻata, e teie pō, ʻo ʻEto, tē haere mai, mea ʻo Maʻiri paʻi ʻōna, ʻo noho ra ia te mono atu iāna, ʻoaʻoa rahi mai mātou, e teie pō, te haʻamata ra ia mea rahi te taʻata. Roto i nā pae tāʻatiraʻa o tei tuʻu mai tā rātou mau ʻōpuaraʻa, tē vai nei te tahi mau ʻoaʻoa i matara mai i teie taime nei. E te pae nehenehe parau e faʻaʻite atu nā mua teie nei, terā nei mea, ʻua rau te mau tāʻatiraʻa, hinaʻaro ra e ʻō, e roaʻa atoʻa paʻi te ʻō. Teie nei, i muri mai i teie ʻōpereraʻa rē, e aha te auraʻa ia e tītauhia teie mau tāʻatiraʻa e faʻatupu roa i tā rātou ʻōpuaraʻa? Te reira, e ʻohipa tauturu teie, e ʻohipa haʻamāuruuru, haʻamāuruuru pauroa te mau taʻata, te mau taʻata e rohi mai. roto te mau tāʻatiraʻa. Nō te mea, ʻua ʻite ʻoe, te mahana, mea rahi te mau ʻohipa ʻia tano e rave, mea rahi te mau faʻanahoraʻa ʻia tano e faʻanaho atoʻa, e te mahana, roto te mau tāʻatiraʻa, te rahiraʻa o te taʻata bénévole hia paʻi rātou. Nō reira, e piʻi mai mātou, e poroʻi atoʻa mai mātou, haere mai, haere mai tauturu ia mātou, nō te mea ʻua ʻite mātou, e te taime ia ʻoutou, noa haere ānei tāmā te mau peho, te mau vāhi mai te reira, terā mai te peu, tē hinaʻaro ra ʻoutou e tauturu ia mātou, haere mai teie pō. Te fifi ra i teie mahana, Ueniki, ʻua ʻite tāua te parau ia nō te faufaʻa, nō te ʻaufauраʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa, nō te amo i teie mau ʻōpuaraʻa e faʻatupu atu. E ʻere mea ʻōhie nō mātou, nō te mea hinaʻaro mātou, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa tā mātou hinaʻaro e rave, e te reira rave i te muri, e? E tē ʻimi ra mātou nā rāpae, fenua Europa, fenua Farāni, tē vai ra te tahi mau, parau atu paʻi fondation, Marite, nā rātou e tauturu ia mātou. ʻIa tano paʻi ia tātou hoʻi e tauturu paʻi ia te mau tāʻatiraʻa i ʻō nei i tō tātou fenua. E ʻāruʻi auhoaraʻa i teie pō, āfea e faʻaoti ai, e tē tītau nei ʻoe, taʻata e haere faʻahou mai, tē vai ra te pārahiraʻa vata? E, tē vai ra, haere mai, haere mai, tē tītau nei vau te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata haere mai, mea tē vai ra te mau prêtre, tē vai ra terā mau ambassadeur TSP, mea rahi rātou, hīmene, ʻua nehenehe rātou nō te hōʻē pō faʻaʻanaʻana te taʻata, te reira. Māuruuru maitaʻi, Ueniki Sage, nō teie mau haʻapāpūraʻa. Terā mai Homa, ʻua ʻite tātou i teie mahana nei, hope teie faʻanahoraʻa i teie pō i te hora 12, nā roto hoʻi ia i te mau faʻanahoraʻa i ʻō nei, i Fareute nei. Mai ʻō nei atu, Vaitiare Nauta, nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi Vaitiare, māuruuru atoʻa ra i tā tāua manihini nō teie pō. Mai Papeʻete, haere tātou i Raʻiātea i te ʻoire pū nō Uturoa, te mahana pae, mahana rahi te reira nō te mau mātuatua. Mātuatua, e feiā rohi pahi atoʻa ē, e haʻaputuputu rātou i teie mātete, nō te faʻanahoraʻa i te huiraʻatira. Haʻapāpūraʻa huru atu, Jessica Doucet. ʻUa ʻoto te ʻupaʻupa i te ʻoire pū nei nō Uturoa, mahana pae teie e maitaʻi mātauhia e ʻāmui mai te mau rohi pehe i te mātete nō te faʻanahoraʻa i te ʻoire. E feiā faʻatuhaʻa-anaʻe-hia teie nō Raʻiātea. Mea maoro mātou i faʻanahoraʻa i te ʻohipa i te mākete nei, nō te faʻanahoraʻa, faʻaʻoaʻoaraʻa te huiraʻatira. Ka tāʻu i terā, faʻaʻoaʻoara mātou te huiraʻatira tātou. Nō te au o te pehe e tāpapa mai hoʻi te taʻata i mātaʻitaʻi, ʻoriʻori, hīmene atoʻa. Terā mau tamariʻi mono nei ia mātou, e quelle joie. Manaʻohia atu ra terā rātou. E, manaʻohia atu tātou ʻāpī ra. Mea ʻoaʻoa roa te ʻite nei, parau feiā paʻari i ʻō aʻe nei te faʻaʻite ra tō rātou ʻaravihi. Nō Porapora mai au, tātou tā mātou hinaʻaro ra, parau taureʻareʻa e aha atu, hōʻē mea mātete nō mātou i ʻō Porapora, e hōʻē faʻanahoraʻa. E riro rā teie faʻanahoraʻa i te faʻaea, inaha, i au i te ture, tīaʻauhia e te pū nō te SACEM, tītauhia te taʻatoʻaraʻa o te mau hīmene e faʻaʻotohia i te vāhi taʻata i te tutehia, ture teie e pāruru nei i te ʻohipa nō te mau rahuʻa papeʻe hīmene. E mai te peu ē e ʻāpeʻehia te faʻatureraʻa, e fifi roa ia teie mau rohi pehe. Mai te peu e haere mai rātou, nehenehe mātou e fifi. Pēnei aʻe tē vai ra hōʻē tuhaʻa tā rātou nā hea parau. Faʻaʻaufau rātou ia mātou, e ʻite, e nei mātou mea ʻaufauhia, mea haere noa mai mātou nō te fārereiraʻa te huiraʻatira. E ʻite maraʻa ia mātou, mai te peu haere mai rātou, tē nehenehe mātou e haʻuti ā. E mai te peu ē e faʻaoti te ʻoire, ʻaore ia te mātete i te amo i te haʻamāuʻaraʻa, e tāmau noa ia teie pupu i te faʻanahoraʻa i te ʻoire nō Uturoa. Terā mai, hoʻi mai ia tātou i te fenua Tahiti nei, ʻua faʻaratu noa atu i tā tātou mau upoʻo parau, te parau Adolphe Teturu, 30 matahiti tō teie taureʻareʻa, ʻua ʻimi te tahi rāveʻa nō te haʻapārarairaʻa iāna, nā roto atoʻa i te hiʻoraʻa i te parau tōna ea, ʻia ʻore ʻia fifi, teie mahana ʻua manuia tāna nei ʻōpuaraʻa, haʻapaʻoraʻa i te māʻa, haʻapūai atoʻa ra i te tuhaʻa o te faʻahaʻutiʻutiraʻa i te tino, Vaitiare Nauta, Tena Milcam, tē fārerei roa atu iāna. Teie mai nei ʻo Adolphe i te matahiti 2018 ra, 200 kiro. E teie mai nei ʻōna i teie mahana, 118 kiro. ʻAita teie taureʻareʻa i manaʻo noa aʻe e tāpae ʻoia i terā faito. ʻUa raʻe roa hia iāʻu 200 kiro i te matahiti 2016. ʻUa tāmata vau e faʻatopa i tōʻu faito. E 60 kiro i pau, Teie rā, ʻua fifi vau i muri mai, e ʻua maraʻa faʻahou tōʻu faito, niʻa i te 200 kiro. E mai te matahiti 2018, ʻua tāmata faʻahou vau e haʻapau faʻahou mai, ʻua tae riʻi i terā rā, i te matahiti 2024, ʻua manuia maitaʻi. Ça a quand même payé ses fruits, hein. Roto i tāna ʻaroraʻa, ʻua tuʻu ʻo Adolphe i te mau fifi o tāna i faʻaruru i roto i tōna oraraʻa. Mai tei mātou, mai te ʻēhia te taʻata Tahiti, te fifi mātāmua i tūraʻi iāʻu e haʻapārarei, ʻoia hoʻi te maʻi uʻu. Te piti, te maʻiraʻahia tōʻu metua vahine, te toru, hōʻē o tāʻu mau piahi. ʻIteraʻa vau iāna, te haʻaviti e te pāutuutu maitaʻi, ʻua hinaʻaro atoʻa vau e riro mai iāna ra. E te hopeʻa, ʻoia hoʻi tōʻu matahiti 30 i teie mahana, ʻua tae te taime e amo i te tāpau. Voilà. Mai te toparaʻa tōna kiro, tītauhia ʻo Adolphe e amo i te tāpau e 3 hora i te mahana, mai te Monirē atu i te mahana māʻa, pāturuhia mai e tōna mau hoa haʻamāʻona, mai iā Stanley. E reo nō mitera, e tae noa e 125, 800 kiro te mahana ʻo topa tōna kiro. E nā muri mai hoʻi ana iā mātou, nō te tauturu iāna e nō te ʻomoʻomoraʻa. E te mahana, ʻaita noa atu paʻi tōna hōhoʻa, mea haʻaviti, mea tarai, mea haʻaviti tō hoa te mahana. E tātou e. Maoti atoʻa tōna mau hoa, nō te taime mātāmua roa, e ʻāmui atu ʻo Adolphe Teturu i roto i te hōʻē tataʻuraʻa amoraʻa tāpau i te 30 nō Noema i te tahua manu i Tīpaea. Mai roto noa tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro Te Vaʻa, teie atoʻa hueraʻa haʻamanaʻoraʻa iā Serge Hoatua Peri, te 300 rahiraʻa o rātou tāpaʻohia i teie mahana nei, nō te 23 raʻa o teie nei hueraʻa, ʻua tupu ia i te pae poʻipoʻi nei i Tautira. ʻAita tā tātou e tāpeʻa mai tō te tuhaʻa piri ʻā i teie matahiti nei, hotu i te raʻi poroʻi, terā mai te pūʻohuraʻa o teie nei hueraʻa, mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pae poʻipoʻi nei e Andy Ebb. Nō teie hueraʻa te mau piri ʻā, 18 kirometera te ātearaʻa o te hueraʻa piri fenua. Tē faʻahoʻihia mai na, mai te mātauhia na, ʻia ʻite mata te feiā mātaʻitaʻi e te huiraʻatira i teie feiā hoe. Nā ʻaito e toru i matara mai, hotu i te raʻi poroʻi, Hiti Tuataʻereʻa, e i te tiʻaraʻa toru, Tuteariʻi Hoatua. E ʻa terā, mea rē taime tāpae vau terā rē piti, ʻa terā e haru terā rē mātāmua, terā e ʻoaʻoa rē ʻoe i te mahana. Māuruuru maitaʻi. E tā hueraʻa paʻari ʻoe te mahana, ā? Tae nā roa e nā mua e haʻamāuruuru i te feiā hoe, ā? I tāpapa roa mai i Tautira, ā? Terā hueraʻa. ʻAita. Nā maitaʻi ʻoe te mahana, ā, rē toru ʻoe, tāʻu te mahana, e. Nō te 23 raʻa o te hueraʻa Serge Hoatua, piri te 300 rahiraʻa feiā hoe, tē pāhono mai te piʻiraʻa a te tōmite taurua. Tā manaʻo nei ʻoe, e pauroa matahiti taʻata noa ia, pauroa matahiti, tē roa nei nā feiā tū parau, manaʻo nei ʻoe te vāhi vau, ā. E tā taʻata mā, te māuruuru maitaʻi pauroa parau feiā hoe tae mai te mahana. E hiʻo nei ʻoe parau tamariʻi, e te rahi nō te parau tamariʻi, ā. E ʻere te mau piri ʻā anaʻe o te hoe, mau tamariʻi, tamaroa e tamahine atoʻa rā, mai roto mai te mau pupu hoe o te fenua nei. Hueraʻa hopeʻa atoʻa teie nō te vaʻa hōʻē, nō teie matahiti. I roto atoʻa i tā tātou mau puʻe parau, e parau ʻāpī nō te tuhaʻa o te tūʻaro, te tuʻeraʻa pōpō, ʻāuʻa farāni, tei tupu i Pātari i te avatea nei, manuia mai tā tātou nei pupu Dragon i te pupu AS Avranches, i roto i te tuhaʻa hopeʻa nō teie nei tuʻeraʻa, te tuʻeraʻa tāpaʻo ia, 5 nā Dragon, e 3 nā Avranches, te vaʻuraʻa teie o te taime i te pupu nō Dragon ʻa ō ai, i roto i teie nei tuhaʻa tītauraʻa hoʻi i te ʻāuʻa nō farāni, pupu o tā tātou e haʻapōpou nei, tiaʻi noa atu ai te mau pupu e matara mai i au hoʻi i te mau tītiʻaraʻa nō te toeʻa o te mau tuʻeraʻa, te mau taime haerehia atu nei e tātou. ʻOma, i roto atoʻa i tā tātou mau puʻe parau atoʻa, te rahiraʻa o tā tātou mau puʻe parau i te pae o te tūʻaro, hiʻo atoʻa mai tātou i teie nei tataʻuraʻa faʻahororaʻa pōpō i te pae poʻipoʻi nei, haʻapurorohia e tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV, faʻahororaʻa pōpō farāni All Black, 30 nā farāni, 29 nā te pupu nō Aotearoa, fārereiraʻa, haʻapurorohia e tā tātou nei ʻāfata teata, tuhaʻa mātāmua o teie nei haʻutiraʻa All Black, hoʻi ʻo tei faʻaʻite i tōna pūai, ʻaita rau farāni i tuʻu, ʻua ʻimi, e ʻua faʻaʻite, ʻua haʻapāpū atoʻa i tōna pūai, i roto ia i teie nei nā fārereiraʻa hopeʻa nā rāua i teie pae poʻipoʻi nei. Terā mai hoʻi, hau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai i te tahi atoʻa parau riʻi ʻāpī, hopeʻa roa nā tātou hōʻē ā ʻati purōmu tei tupu i teie pae poʻipoʻi nei, te motu nō Porapora. Hōʻē taʻata paʻari nā niʻa i tōna nei pereʻoʻo taʻataʻahi ʻo tē faʻaruʻe mai, ʻa faʻaauhia ʻoia i te tahi fauraʻo, ʻua ʻiritihia te tahi tītorotororaʻa i niʻa i te tumu o teie nei ʻati, ʻua faʻarevaruhia teie nei metua paʻari i roto i teie nei pū rapaʻauraʻa iāna, ʻaita rā i roaʻa i te faʻaora mai. Faʻatae atu nei te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa Tino TV, te mau rave ʻohipa atoʻa tāpaʻo aroha, te ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. Terā mai hoʻi, nā te atoʻa tumu parau faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana māʻa nei, roto maʻa taime i tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia atu e tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Davidson Bennett, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha pārahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.